Lakle lakle Inspector Tayay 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 아함 먹대다 인스펙터 때의 따비리브 싱부 제임스 해그루잠나 이곡노나 크룸자리 아우질랑 독자리 인스펙터 때의 리싱어머가 군가 따룩 슈바타카 미야봉의 학동 포탄 하나마디 미야암다 마타마tam기 어바 뿌닝 욕싱을 보아칼론 케야 마룸 피네나 버기다 먹다 아마디 인칼리바 케야다수 아나 보아칼론 케야 포럭나 버기다 먹 호나저리바 인스펙터 때의 땅강이 ngasi 미야암나 숨 서포트 토록나 리싱어마 크레헬 ngasi 와리시 미야암나 딱피라프기 마뚱이나 톱톱 와리 마칼만 mamangda sanasaki bawari singasdagi khara tongan bawari makang bodyguard miyamna pamna tanariba tangkak asigi makha nipan suba tangkak Hey, Minister! kadai dira Hey! Hangabra! kare 시들어가대 시래. 시들어가대 강호. 아이고 이게 턱다. 아이고 이거 생나버게. kare 에이! kabi kaya do chitibare sir loine thogre sir ai ngai ko bakthog nakoi chongnabra nakoi chongnabra sir 속부대문데 속대 sir gari sidi sir sidi loine loire sir sidi loine jarab chare nakoi 적신나 좀 내요 ai reinforcement mafam asida kokike panisar nakoi kamdore yama akoi thabo pangtopa koi mafam somda laisi asopande yama asopande krimti yaudre aduga aikoigi tim kharaduna machanupidu thengnare harga machanupidu 파전 망감들을 가리게 마찬 비디오 파기네 또 어디다 람비데 마사 ඛꯪ도 누파 마 바이크 토르가 라고 아두가 카나세네 버기 토독 토가 던자 아두기 많아 거의 미싱도 먹고 짜짜짜 레티에 먹어 농모이가 줄을 물러가 농모이 뽑으라 하지 농모이디 뽑기 전에 아두가 누비도 합절로 많아 바이크 토르가 자크라 아두게 거는 뭐 콩골 마탕 비로 뽑가 안다디 뭐 가리에 뭐다 뭐이기 보디가드 오이게들 폴리스 키티 뭐이게들 꼬짜짜빠 람비데서 폴리스 가리서 꼬이다고 토고 아두게 고지 구동자들나 누비도 티봉 남들 아두디 하우디 누비도 이암바 하우지 누비도 공강어두도 소이든 레키게니 공강어두도 소이든 레키니 뭐코이 란토키 데버디 아이코이 팅보 펑고 ပေါ다 누파도 마탄다 그텐 마사물 바이크 꼬이다고 토글레 누파도디 샷 크마레나 아두마이나 하이나바 아두디 누피도 공강도 레오시라 마니암바 누피도 호조 직수 공강도도 마 소이든 레기니 아두가 에텍터로 감도바 에코이나 누피도기 공을 리링에다 마파도 스코트 토르고 마이기 켜노도 가리 토르 토르라고니 아두 람비도 감 레링에도 코이기 마 파자나버디기 미니스터도 폰 토든 레링에 던자두다 헥터 코슈 아끼에 강이 드는 할게 하이드나 굿 야노페이 아두고 속법반바 속법반데 코이기 마게도 가림티 오기 아두가 미니스터도디 미니스터도 마소 som나큰기 가리두기 나컬롬데 로르글레 아두고 가리싱도디 로이네 저럽 차오레 잘로 하지 공강도도 누피디 공을리게다 거의 야마 아두가 나 거의 책 잘로 마파마도도 폴리스 레이븐이나 고동 티브 토페 마도 하나 문이 연가다면 나 거의 영업이 하나 그 답해야 돼 아이나 아리비신 바타누도 톨로버디 야마 아코이 와클 따자네 책 잘로 폴리스 레이르가나 마파마도 쌍다나바 아두가 하이싱나 누피에드는 레이리 마파마도 폴리스 레이터 마파마도 오라마세 아두라버디 카라 사파부세 야마 아코이 경자르기 पाउ नुगाइबदु ताहलो मिनिस्टर जो खरदे के खंग फावरमनि मार्क सेल पीदब ngambra हाइबदु येंग बतारे मसा नुपी दुदंग खोइ खुत तारबदि मदुदगी दे इखौ पुंना मतम मदुददि लुपा लाख यांखै नथि लुपा करोड़ मा मंगोदगी चप चाना लोगदब यंबा मदुमोने चलो नखै चलो फनी यंबा Kaya paja krabanon mafam asi yenglubada lingsi hamna hui ngarang numidang da inubadadi mafam sidi sumaina tarongani khangdi maning maya ga sin phajariba ga tamna tariba yum maya masisu makhoi gi su wari amamam loina lerangani ko aina chaluraga aisana thengnarliba awabagi wari maya yum thong kodingda changlurabadi yum amamangisu wari amamam loina lerangani karana nungaibasu yarungani karana awaba adubu mipum khudimak loina wari bazala natragana miyoi khara khakta ori bazala
ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇ 이베마 ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯑꯦ 이베마 시디 ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ 시디 ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ 시기 ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ 시즌ꯅꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ 이마 ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ 이마ꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ 이마ꯁꯨ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ 이마ꯒꯤ 이베마 ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ 이마ꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ 이마ꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ 이베마나 ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕ 이베마 ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ 이베마 ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ 이마 ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이마ꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ 이마 ꯑꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ 이마 ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ 이마ꯗ ꯑꯩ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ 이마 ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ 이마ꯅꯅꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ 이마ꯒꯤ ꯃꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ 이마 ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ 이마 ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯣ 이마 ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯨꯕꯨ 이마 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ 이스 이마ꯗꯤ네 ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ 이스 ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯔꯣꯁꯔꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯗꯒꯤ 이ಚಾꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ 이스 ꯊꯨꯝꯌꯥꯛꯄꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯒ 이ಚಾꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯤ 이마 ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯎꯁꯣꯞꯇꯒ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ 이마 ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯌꯦꯡꯁꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯛꯅꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ 이마 ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅꯅꯦ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅꯦ 이마 ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯁꯨ ꯀꯥꯔꯕꯣꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦꯠ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯀꯥꯔꯕꯣꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦꯠ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ ꯇꯥꯕ 이마 ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이마 이ಚಾꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅꯤ 이마 ꯑꯩꯒ 이마ꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯅ ꯆꯤꯟꯅꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ 이마 ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕꯗꯅꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯌꯥꯎꯋꯦꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ 이ಚಾꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅ 이ಚಾꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥ 이오이 ꯑꯣꯏꯅ 이ಚಾꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ 이마 ꯑꯩꯒꯤ 이마 ꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ 이마 ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯥꯅꯦ 이마 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ 이마ꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ 이마ꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ 이마 ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ 이마ꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯅꯪ 이마ꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ 이마 이마ꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯒ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ 이마 ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨ 이마 ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ
ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ 이마다 낭나 삐리버시부 가리노 이마 나짜네디 하이라가 가리기 나짜나 삐바 pesa 가리기 lau드리노 세마 아이네 욤다기디 셀로이나 매암 뿌르가 락분나티 나랑네 사이디 키티엔 마차 하마다네 아이가 락미노 마룹투가 떠러가 아이네 ATM다기 pesa 칭톡빠네 이마 공강시대 레리바 마펑 그야다 와나 그야 마름레 मखोइसिंगी मतें खर खर पांगा आई मफम अमदगी अमदे चटकदोबनी मा अदुदी यारब्रा इमा खरी हाइबा मफम अमदगी अमदा माने इमा होइगुम्बा अदुगने मरोइना खुंगंगदा लेरिबा कया मरु मखोइना करम पुंसीदा लेलिबगी इमा ngasidi aina yum masi khalaga imagi yumda changakpan imagi lekaisidasu khwaidagi natai chadaba kya marum leramgan ima lekai amamamdagi mi amamangkhok ainane khongkhatchareise athai karimatagi nateima maduda aina lekai duda aina laklaga makhoi pumnamak mateng pangmadi ngamloi haibabu ima lekai aduda aino ma soidan laktunane awara pai yengba ngamba ima mado aingonda pinabiu ima ai khurumjari ima yare se hogalo ima ai लेसेमदा चलुखिगे हाइना मुक्तंग हाइरमगे होय मासो माकी कादा लेरमगन इमा लेसेमबु यामना किहनबिगन माक मपान खर खर पुथोपियो इमा अदुगने माकी बैटरी व्हील चेयर दो आई मथंग लाकपदा सोइदना पुरकनी मा अदुगने इमा हौजी इमाना माबु मपान खर खरने पुथोपियो अमम मफमदा दुम लेरबदिने वाखल लोइना फक्चन्दुना लेरगन माले मसीदने करिगिदमक्ता ईश्वरना अमुक आलहलिबा करिगिदमक अमुक ममहलिबा इमा मसिगिसु मरम यामना लेबजान इमागी बेमा इचाना हाइरिबदु यामना चुम अचुमने एखोई मफम अमतदा अदुमक सुसन्नदुना लेयो हाइबा जीबा मखल मनति अयिंगबा अमुक असाबा अमुक अमंबा अमुक अंगानबा अमुक अयाकबा अमुक असिनबा अमुक अथुमबा अमुक अचंबा अमुक अदुगा इमा करी तौरगे अदुदगिदि करी तौरगे अदुदगिदि उन्नबा अमुक काइनबा मसिने पुंसिगी मचचे मी होइना अमुक पोकलगा इमागी तंपाक्ता अंगांग ओइना अमुक अंगांग नवादगी अमुक चाउरकपा मधुदगी अमुक ताइबंग सरे फरकलगा अपाम नुंसी कलक मिहौबा मधुदगी मुक मचा मसु मधुदगी अमुक अहल ओइरकलगा सेना खाइनाबा पुंसीगी लिचन ngasi amuk nang thengnarari ngaiak leirabadi nang amuk chankragani imagi punsida ichana laktuna aigi anauba mapok ama muk poklari nate ima karigino imana du yamna sontari budubo ai soidana lakani haribududi ai khag icha soidana lakani haiba aina icha bu laklaroi haiduna waba nati nungsi khraba nangi mai thongasina ai khoi asuk yamna phibam chadraba mafam asida nangna laktuna nangi khongul taramba mangumlaba thodok kayana yomduna puraklaga upai leijadraba tak niktuna leiraba aigi isu asibu mabuk pena pijaramlaga ngasi amuk ima adumaina sontaradi yararui sima ai thengkre ai leisemagane amuktang unaramgeba ima ai mafam asida yamna kuina leibi yaba nati aigi tungda sune mi mayama mathang laibazan karino ne haribuduba mathang lai harisibu ima soidana khangakani lao lesemagi marakta changaga ai lesemada chalagi amukta hairamgeba lao hai lesemba bobo ai sida laiye bobo
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯉꯥ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯗꯨꯗ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯗ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣꯕ ꯕꯣꯕꯣ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯗ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯕ ꯅꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯗ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯣꯜꯂꯒꯅꯦ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯇ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯪꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯩꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯤꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯃꯤꯗꯅ ꯃꯗ ꯊꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯆꯥꯊꯥꯎꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯊꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯊꯨꯝꯅ ꯇꯤꯡꯉꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯁꯨꯡꯄꯨꯝ ꯄꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯁꯦ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯕꯤꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯀꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯗꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯗꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯒꯗꯣꯏꯔꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯨꯀꯔꯒꯨꯝꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯠꯇꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯇꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯛꯄ ꯉꯥꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯃꯀꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯊꯨꯝꯌꯥꯛꯄꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯊꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅꯤ ꯃꯆꯟꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯗꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯈꯥꯛꯑꯒ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔ ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯦꯅꯦꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯤꯌꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯅꯕ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯦꯅꯦꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗꯣꯡꯒꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯣꯕꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯦꯅꯦꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯍꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅꯅꯦ ꯊꯥ 5-6 ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯅꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯄꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ 이몽다 탐팜 짠드레 잉어 어시뿌노막세 나코이기 네네나네 로이네 삐리바니 염수건 알레기나 까리노 망고오는세 빠이리메 암수 까리노네 하이 까리노네 하이
아이 탐바 그리노네 거우버가지 아마 듣다 하게 되는 떠오르자 하이 아이 탐바 아이 거울시다 들어네 헤이 독자래 하이마 따닝 토래 그리노 이타 타자드나 아 이뱀 탐반 그리노 아이 코이가 락푸시 강전 우셨나다바 나티 그리노 셔빠이는 코트 탐미보 봇 마얌치나 나티 시나 그리노 하이와니냐 따다 타박 아마기 숨 그리노는 헤이비에 마탐반 시 레카이기 찡 하와이엔 베이 타박 시부 그리노 아코 이철 탐반은 빠이럽 잘라네 시부 그리노 한dak 마락시 प्रधान मेंबर का जो सट छिंदोक नहीं है चेंग येन भाई थबक छिबो अखोई इचन थमान पाई रब जालने करीनो पाई चिद मांगोन का पाई थम्मे हम तौर में हम छे पुन मक पाई कइनो इबेमा वाम ngangnab di phai he कनो छुक याम में हम छे पाई लेरगा करीनो आई बेम थम्बान नति करम कान पी गदोन माइवानी ने हा करम कान पी गदोन आई सोइदना पिथोक जरगनी आई होरेला कइनो दादा आई सोइदना लाक्चरगी अंगांगसी सेनाबगा आइसे खजिक्तंग फरक ताजदना आई बेमा फनसु अहन मवैरे हाइखिबो वादी बेमा खरका ngang फैने नति नंगना करिनो इमुंगसे नंग नवाना पुरो लेखिद्रे अदु मतुंग करिनो न सुने करिनो अरे करि मिमाना हाइनिंगदेको आई बेमा वासी फैरेंग तुरेंग ngangningai ko ai wasi ai wahi wata khonda chi am phajana ami nai bo jaw ngange du toy gan su am hainab leini ai wa makhai am taning de khar cha thokraba khar thak thokrab di ani mi ma pot maran nu lo rup tarab di khar pi khin phaine ai khoi che lekai sin di gari no ai khoi yam na di mi gi di yam yeng mani ko adu bun ha ibe ma हमना खंगक थपता रबदी बेमा खोंडा से खुजो कया फजनिंगकते हारिबा अदि बेम थबान अदे होरेन लाक्टर सुकरिनो पैदन खोंटा सुन लेरे नथि आइन ngakchariबदी करिनो क्वाक पुथन लेरिबा मयुम सिगा पैदन लेरिबा पोलम चारम छिंगजो करिनो ने करिनो अहिंगम द करिनो हनुबी हनुब पान थाब्र करिनो पान पालमे दु टाइप टु द युम छि पैरगा एकटा पिक्थन एकटा लेरबो वानिने कनाना करि आई अंगकपम ओइरिन करिन तौरि मंगुम लंगा सेंग तौरिसिबो दादा आई सोइदना लाक्चरगे वराउ बिबेयादे सोइदना मकी आई ngasiदि लाक्चरगे करिनो ने हाय नान मखैदि कैनो सेल लेते मतम खरा ngaइबियो पीबा ngमहैरोय मनिंगि इंखोल छि थादोगा अदु सेलु सिंगनी अदु तौनी गायरम नेरगा करिनो इबेम थमान याम चिंगनै को करिनो होरे नुमदाम वैरम लागा सेल्फी गे गन हाइरि सिबो तौदि हुजि कानसे मीमा फट हौ खिब गाइ छि खंग हौ पोन्टेदा दादा वरो बिबेयादि आई तसेनमकी होरेन सोइदना लागा दादागी सेनफम सिक्तो आई खरदंग आई इंथोकननबसु होनजगे करिनो ने सेंदोइ पीबदे हेंदोदना होरेन सेनसु खरा इंथोगे गाइना आई थबा करिनो आई याम चिंगनै को करिनो पैरिबो मयाम से लुपा मंगा तरागी पोटी नटिन तौरिसा हाय करिनो इमुंग दगा शोक पैनो ले आई करिनो ने बेमा अनि नोंग मसिन मंगी खोली मता सिन नयुम ने होत्रong होर लेरगा पोलम चारम छिंगे पटन पुमरा आई इमाई पेमा करिनो इमा आई चन्नब तौगी हाइबाबु इमागी बेमा नंग थेंगलादि चन्ननब तौर इमा फिबम मसिदा का माना कइनो सिना काना आई हम तो उखिदिना करिनो कइनो इमों सिरि थोकलेसे हेरोइन गुमालिन हाय करिनो इबेम इसान थमा नति सिना काना करिनो हेबे माइ गसि उरिसिबो असुक कुइरबसि कइनो लेकाइसिदा करिनो इबेम थमान बुहाना अतोप मफमदगा युम पानबिरमब्रा दादा करिनो हाइबिरिबो फमनो आई वरो यादेको हौथिं मतमसे तमगा जानते हौथि हाना करिनो इचा चौपोकम लेबिब्र करिनो फट लागे इमुंसे थोलकपददि करिनो मसक मतौ फजन वांग चावबमा युम सिनगी फट थोलकपजिदा वाखनु फेरिंग तुरे सुम
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯕꯂꯦ ꯍꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯡꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯔꯥ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯒꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝ ꯅꯪꯁꯤ ꯙꯞ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏ ꯙꯞꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯤꯂꯥ ꯐꯂꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯙꯞꯇꯤ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯉꯥꯡꯒ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯒꯥꯏ ꯑꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯦ ꯙꯞ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 8,000 ꯈꯛꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯗꯩ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯝꯑꯝꯗꯩ ꯀꯨꯝ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯗꯩ ꯀꯨꯝ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯊꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯨꯄꯥ 30,000 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ 30,000 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯠ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯕꯂꯤ ꯍꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯥꯏꯅꯦ ꯍꯩ ꯊꯞꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯅꯤꯅ ꯂꯧ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅꯕꯁꯨ ꯑꯪꯀꯜꯅ ꯈꯔ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯕꯂꯤ ꯍꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯆꯥꯎꯄꯣꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯁꯠ ꯂꯨꯄꯥ 30,000 ꯄꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯄꯟꯒꯥꯏꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯙꯞꯀ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯦꯜꯂꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯑꯪꯀꯜꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯆꯠꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯄꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯅꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯞꯁꯥꯅ ꯂꯨꯄꯥ 30,000 ꯈꯛ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯟ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯒꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯔꯁꯤ ꯆꯔꯨꯀꯨ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯔ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯔꯨꯀꯨ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯔꯨꯀꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯔꯨ ꯃꯄꯨꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯕꯗꯨ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯨ ꯈꯥꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯔꯨ ꯀꯨꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯕꯨ ꯍꯩꯔꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯜ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯗꯥꯗꯥ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯗꯥꯗꯥ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯐꯪꯅꯕꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯗꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯀꯒꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯂꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯗꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ
ngasi nang namit tumit kang khra uraga nang senpham sing du piraga ai bu thak chika sinai dan ngang ni na yai ibema punsia hai bese ko asum na tawbani ko yai makhoi mungda tahuri bu matau sikari no na nupa ma su tholakpa nupi ma su tholakpa sel ga chu chat pirakpa ai ima asibu kanano ima gi bema ai mateng pangbiramani yamna kuiraba senphamne aina maningi lemhorib ingkhol mateksi yolaga aina mongoda senpham adu singage haikiban adu ngasidi chana mangumlaba ichagi thong sing asina ima karigini mana du yamna wari duba aina chatkhra matungda laklamlabadi ima phare ai leninge da lakpuduna khwaidigi phare ima yare magi senpam du singkrabani na sidagi dilaro onthoknane mana di mateng pangbi haiba mana mafam asida sel thoba lakpada mana ngangba wajau aduga mi budi ka hina phattaba mi budi nati wajau yamna ngangba aduga mabuk chel khar pikpa haiba tar ima haujiti mana sokero lekaida karino soidana hairan hainingba haira sunima ima mingonda aikoina laludraga lor hainingba haija sunu natrane ima ne hena khangaba ngaktani haisana haiba chum mingonda laludraga lor kairo lekaida leiriba mi singasina aina masidaida chana thaknaba paisinba aduga makha thangba dukan sidagi aina laukiba polam singaduna dukan adugi mi singnasu aingonda wahang kaya hanghaurabani ima hangjasan yamna thapna mari thoknaba ama lakpani adugi mari mathaduna imagi phibam chadaba sida yengamani haidana haibiro ima khare leiragadi hainagadaba ngangnaba singado makhoi loinane maya kumdana to donisi ima karimta khaluron ama law adudi chaksa thoga sanna tawrasi nahangna chatpaduda aisu mati amadum yaukrage kesu gaidi ado ai ngakti amna ngai mafam asida mangondo oirasu atei do oirasu tumba yabadubo charuku da changa tumisibo angang oringeda charuku da haibidi yoksang saraga ahing lekpa yaina biam lei ado ningsing laktana ngarang di aise chatke haina tawbane adaida gari da thaw yaudraba adudagi thaw yamna dukan punamak loina thong lon kram adudagi di workshop ki nupado magi di dukan da thong nama hangame mongonda thaw lebra hangda su thaw leite na haiba adudagi gari si mongonda thammam ga haraga thammam aduga saibau dang la aga isu sum sangboy kari boy aduga bodyguard oina nate bodyguard to palakano I had bodyguard to I haina deba makhoi puraga I chatla suloini yai adubu aina makhoi puraga yum thong khuding na chatlu matamda mina ingonda changsapam piraktaba se aduna ai bodyguard to mathu ai yamna pamje deba okay ai haira yabadi yai ba adaida moining singlena tobani naksu khangnibadan makhoi soidina maki mafam si yausalan maduna ne aina su hundoga chatpa ngamdra nahapu yum phawudang aina thilamlaga aina yumda chatkrabadi aigi wakhan se leitagadaba mal aduna nahaki nami oina nahaki natungda nahaki yum yogdruba phawudi ai nangi natungda leirage haina khali kaino haisiba ma asingmani ai masimatangdi nangodage yabado ai logjaki amar karino harisibo yaningdabro yaningdabobudi nati aduda yaningdraga sohai ai dom chatki no adugi nati da yai adu chakhana chataba chaksaradi yai ba chadradi okay adudi ima ai chaktu ibungo lao ima chaktu thirage lao yamna hokrajani sakol hawai gane thum yak pi gane ima yamna chaninge
lao charo lao yam na ho bani lao hoi ma lao chango charo se kari no chare ha deni ai su kitang chagi kaino okay yai come sidam to come asida mima lai to ada oh ada halma lai asidam tangsi han sonda talapio waro bi bade sonda ai hai hokchikan gyang hang singji wangang shangang ai dia ai kaino ne bunga palchu phatra cho nathak ani natie sit lau gai kau ni jibo natie ibo khoi che ha natie ai khoi shi kari un ubjano ne bunga ha natie ai khoi shibo kari oin ubjano hariba pabong je koina mi oin ubagi nei na je sha oin ubadi pabong ujade mi oin ujaba ya imung manungda thakshi khashi naina yamna phajana takpi tambi ba ahlamana warak watem dana karino ibungo ha natie mimang tumang da thola di karino taibangi wangang khrangang phaida pabong waro bibe ade pabong semuti yambi shi karino ne shina kana kungangasida nupi masasi lotunu like maki khungul se khuli jarapani ibungo khoina kana ai khoi maki mari mata lekai sidiga thai dinu khotan lei hobo ubiraga di ibungo khoi wafam si ai khangbu khangba adudi pam kadai de lehogi kana gi mung de leho habi karino ibungo wahang matamda thakshi ka shinai daba ibungo gi mataududa magi leifamdu dei khak haining draba hai tarena pabo matamang hambira ai khoi de khanglaga di mafamdo khari yang habiyo ai khoi mafam du chalaga ma pulo khonna na bataki ibungo karino mabung mopa gai hai che yam seng kaino ai khoi da haib di phaida kaino nupam su yawgum tawi kaino magi nungsina baibra moi boy phore naibra kaino ayumam da dile horaba chen chong hoi di yum da dumla ga karino ahlaman tora dum haidok jarni kaino nupim cha du leiram dagi ai su kana na sel khar phangla amni hariba kaino habi di sel khar phang bai bi sumdom ni mungo nupim cha du shen yam pai kaino ma di shen ga du sat chalinya nupim cha chi mak kaino ayum du le horam ni ne bungo he han matamang ai khoi da cha ai ne kanai de le huerga masrida sangda da masrida kanagi matuk tamino nang kanai matam do ai dapti kaino kanai di cha na sam nongoi no puraga kaino na tau sai chibo karino na si cha na sabra si cha na sabra ai karino na nei ni nongoi do kaino ai ngon da kap tho ge hari brana nupim cha do che ada chalo kongang di chalo thiru cho kari no ngon no wing ka pun nupim cha do phanga da nei mo hai cha kara yum dile we hai kari no dia ai cha no ai ka no mai ma chin do le chong na cha hai ke no na hai asida kari no thamban ko nupi ma thiu thamban ko nupi du mung do le horom ni nupi do shelyam pai aduga na nupam su le hobni sida le hobni kare pero nangina sade hobo sade pero nupi do no da pisa pira de pisa do pero hey pero ne kari no ne paisa sidia kaino no hi sunatna kaino pisa pio hey na try to money dedi pisa do pero pisa kaino ne hai mo pisa do de kaino singak dangari pisa ni ne kaino hey tibila na try money dedi chalo thoro kaya hanin yung nito siya ay mo noy dalam sisiro koy mo ay oro popa toro di kaya nungay niya loy tawri punchi pomnoy loy thokjalo karai dinu ni madugin bidun leiram du minister gi machani ga ina ba ibani bu dian tak matang si lori tabak si sige matung dei de ko de investment ang tala
ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯁ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯦꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤꯗꯩ ꯊꯕꯛ ꯊꯥꯗꯠꯀꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯥꯗꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯁꯦꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯡꯅꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯥꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯑꯁ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ 이봉어 아이 그림 야우드래 이샤다 그림 야우드래 셀 야우드래 바보 와로 비비야디 그놈 당제게나 더보네 야야야야야 아이 까남 강대 아이나 이봉어 아이 까남 강대 아이 민강대 나이 민디닝 토렌 거위 아이 까남 강대 이봉어 아이 까남 강대 바보 아무튼 시기 보도 좀 띵 마기 마밍 실린 토이 거보네 막시 레파스기 마삭 나이 바무기 마찬 그리야이바 ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 50,000 ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯆꯤꯗꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯅꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 50,000 ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ 이봉어 ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯁꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯨꯔ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯃꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯉꯛꯄꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯎꯔꯦꯅ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯎꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯂꯧꯅꯤꯡ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯨꯔꯤꯈꯥꯎꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ 이봉어 ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯟꯕꯤ ꯈꯣꯠꯆꯟꯕꯤꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯦꯕ ꯈꯔ ꯊꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ngasi aino orisibo ibungo lambi do thengna tarabdi lupa 50,000 du lokselo ko aduga nei ibungo aingoda pawm du di bibiroi sai ngai jaram ge ko hai ai pacha du da panglabdi kai ha du ngai ge da ba ai ibungo ai sai ngai jaram ge ko ibungo tanja shidamo wari shigi maka hayeng amok tabirasi Lakle Inspector Tayay Lakle Inspector Tayay Uthanaba Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Inspector. Tayay. Lakle. Inspector. Tayay. Thank you. Thagachari Hananam asigi thoromasti yawiba live tang asidi yo Chanipan yang khai hana live to yawiba. Thank you so much. Wari sikam do bibagi bodyguard ki wari se episode se kitang sawa sangwa duga magi tangkok se comic tragedy
even loini yawa haitare ngasigi na character masaga chaba character sina hanjan da sata ba haitare man adugumagi tanja ama haitare adugi imung manungi mateng pangamba chatkiba adagi bodyguard ki team laksalakpa nomai kappa demand tawba team laksalakpa fangjinarakpa haibadare so thank you so much nongagi kara kudol tamjabada saruga biba thank you so much yamna tentana comment pazege yam sangdana thagachari pomnoma live to yobiri sing 90.0 wahong radio da tabiri sing anana thagachari aduga somokanta thagachari wari fazaina tapirakpa thagachari yamno male hi tapti na tapirakpa hoi tongan ba te samai tare mahaw mo try tawjabane ai tare mamang na suna hawai tawgre episode sing da te da khara kuire aduga character manadaba sing da haiba tare thank you so much asalata devi manorme wari siam nungsi aduga sanariba khonjal sing se onthong man khre ta pire ningthoren gi khonjal thagachari hanana kesu khonjal saba hi bana chadid some character sing manadana bahona bane hai tar game amani hai batai aduga sabir thagachari lemani jam thagachari aduga wakairak pame ma thagachari ponimasi oinam thagachari lalita ingkom thagachari manitom bia sem aduga pimola konsham ai ming loina panjare ngoi gi thak thong basing me ampanama ID haijabada gunita no thomam thagachari molata daga inau thokchom thagachari me ampanama aduga madam nandini thagachari anonwa mayam gi dong thakhin khudul tamjaba haibatai tabiyu nungaibiyu radio drama amasu tarak yandana leirabani phonga dawbogi editing tawriba haibatare aduga hayingsu anova masak maming leiraba all india radio gi aduga sumang lila gi su maming leiraba khoi DSP toisa wa haibatare khoi sanagi ngagi khoi oken haitare aduna mana khoi hero haigadra oigadaba haibatai hayingsu drama manam jagadori bani mayam punomaki damak khoi honajari bani mayam support tobiu anova camera ma khoina khong thangjanjar giba wahong radio da aduga sandongna nabagi damak aduga Diamond TV da sulan thokchana bai batare thagachari pomnomak lucia chom aduga madam nandini thank you so much thagachari aduga radha uripok thagachari devan maite hemolata pomnomak thagachari ningom toibi aduga sonila ishram thagachari aduga yumkhaibam helen widrom rosini thagachari thank you sabir maibam somola samrai rapam bodyguard nipan makal mathel na thalaba wari ni no oi awana me ama manadaba me ama duga thrilling ju yoba comics ju yoba adagi kare haitare emotion me am ju yoba haibitare thank you so much thagachari me aponam thangjam manjana yumkhaibam helen santi bela ai meyom ponam thagachari daga basanta laishram abe khangembam thagachari daga ningthojam pusparani thagachari thank you sanjambam tombishana tension jage me am victoria tom thagachari robertson thagachari brajeshwari thagachari thank you so much disable gida matam khara pujaramada makoigumba mayam dugi khanbada so e thamoi shening sunglubada na takpiri hoi awaba mayama haitare aduna sigumba punchi marenda leiba singsu yam thenajare koisu huidrom rosni thagachari binodini khomdram thagachari chithaba yorus mayam ngapigani tension jage phabai ai phaba mayam oiminase aduga ngasigi wari sigi makha hayeng amuk pujarak tunu mayam da kudol tambangam ba ojage sandukchari ba thorma sigi matang da lusinjabagi ayabada logjari aduga ngasigi thorma sigi radio da sandok chaba amadi YouTube amadi khusem radio gi de matang ase lusinjare aduga makha tabadi SK TV da duma klanthok sakigani Icecom da duma klanthok sakigani makha taba thorum thagachari aphabai aphobo iminarasi hayeng amuk aikhoi ngasi tekta kaidana thengnari bugum hayeng su tekta kaidana thengnaminasi matam punamak to sanale pa kiramdom kanglei pangna yaifare aikhoi punamak yaifana leiminarasi Kurumjari